Iya. Cu, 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 cu. Oh, iya, betul, iya, betul. Angsa, angsa. Aduh. Oh, iya. Aduh, iya. Aduh. Tapi luar biasa. Tumben mangkin wénten penonton satu-satunya kuluk di depan. Tapi titiang polih kebanggaan ngayah ring jagat seni. Wénten karya puja wali lan petitan Ida Betara, dan wénten kadi gendingan kadi riki ring pura Dalem Petak. Tepuk tangan dong untuk Petak, nggih. Tapi rasanya kurang semangat nih yang ada beten sih tepuk tangan. Ah, rambang tepuk tangan dingin-dingin. Nggih, mangga lebih semangat lagi. Pohon kapuk, pohon kerondong, pohon berangan. Tepuk tangan dong untuk kita semua. Oh. Ya ngampun nyak tepuk tangan kéné, cara penonton 30.000 lah asal. Cara titiang ngigel di Art Center. Inggih, titiang sapa dumun. Om Swastiastu. Di sebelah kiri Muslim betengah ni. Ratu Paduka Betara Sakti riki ring Pura Dalem, sira ja panjak drué kayun ngendikang swastiastu, dumugi slamet sadia rahayu, murah rejeki dan jadi orang kaya raya. Om Swastiastu. Setanang. Mara orang sugih, mara nyat. Tapi titiang polih ngangkil riki mangkin sakaning beli titiang penabuh senior riki, titiang ditelepon mangda polih ngayah riki selidan beli gelar ngigel nah di Pura Dalem Petak. Jam kuda mulai, jam 8 sampun mulai. Selidan titiang mriki sampai di bawah, titiang ketemu ring jero pecalang, linggih Ratu, Gustin titiang, Surian titiang, sareng sami taler semeton titiang iriki ring Petak. Dengan senyum sapa yang luar biasa, itulah senyum kekeluargaan semeton titiang iriki ring jagat Petak. Tepuk tangan dong, malih pisan untuk Petak. Wau kénten langsung titiang ngayah munggah riki, kadi telatak ring Calonarang, becik pisan indik pamargi. Langsung titiang tanya, "Pak Jero, ring dija titiang mrias?" Langsung manten nggih ring belakang panggung. Kondén bener tiang negak ampun rauh adik-adik sareng kalih, kalau ndak salah niki ya. Grup Sekaa Trunanya, icéna tiang kopi, icéna tiang jaja, ternyata jaja iriki ring Petak ketan-ketan dogén nyangket rasanya. Tunas tiang jaja besik nyangklak di kolong mana. Jani kal ngayah ngigel jaja nyangklak kéngkén carané. Tunasan tiang kopi ten nyak macelep. Tunasan tiang téh ten masih macelep. Tunasan tiang Aqua ten masih macelep. Nunas ica titiang saking belakang panggung, tunasan titiang jaja bin lelima luung nyak macelep. Tapi terus terang jaja ring Petak jelek saja tu, kecut-kecut pengah-pengah nyerucut makejang ke tengah. Ya pas titiang niki kadi mrias ring belakang panggung, ring jeroan, ring ajeng Ida Betara, wénten sebuah upakara, kadi baos dung ajeng titiang ring Kementerian Agama, kadi ring Begawan Gita maosang, sraddhayam satyam apnoti. Dengan sebuah ketulusan, jadilah yadnya yang utama. Tepuk tangan dong untuk yadnya yang utama. Niki sampun utama sakiatan. Iratu sareng sami sané mangkin titiang pun polih ngayah iriki, sangkaning pamargi Ratu wénten upakara yadnya iriki ring Petak. Kéwanten ibu bapak titiang pastika makéh ten uning. titiang pun pacang memperkenalkan diri dumun, seperti kata pepatah mengatakan, kalau tidak kenal berarti tidak sayang, nggih. Adan titiang wantah I Golék. Golék itu ada artinya, go dalam bahasa Inggris artinya pergi, lék itu artinya jelék. Titiang mriki diajeng Ida Dané menghilangkan hal-hal yang jelek di awak titiang di kayun Ida Dané demi sebuah ketersenyuman dan kedamaian. Mangda tersenyum sareng sami, pastika ibu bapak titiang sareng sami, gutin titiang iriki ten uning, uli ja ya praginané, titiang asli titiang kuat riki baléné, titiang saking sekitaran Susut, titiang saking Sulahan, nggih. Nggih, sira uning bapak ibu titiang wénten, mungkin alit-alit kabénjangan lintang ka Bangli, mau lewat ka Bangli, mumpung titiang polih ngayah iriki mangkin, iring singgah jumah tiang, nggih. Ngalih umah tiang di Sulahan Aluh, yén saking niki ngajaran ka Song Landak, ngelodang di Lumbuan temu ring tanggal peken atau lapangan Kecamatan Susut irika ngawahanan. Ketemu wénten SMP Negeri 1 Susut, dangin nika wénten rumah bertingkat tiga. Di lantai ané paling duur, pintunya pintu kuadi, maprada gedé, temboknya paras bata maukir Bali. Di lantai nomor dua, pintunya pintu gebyog, temboknya batu parimana. Ané paling seketén madaging garasi mobil. Mobilnya warna putih, mobil Jazz DK 88 PJ. Kéwanten ampun nika, Tuan. Dangin nika wénten gang cenik ketemu umah medegdeg-bedeg nika umah tiang. Nika mesti lah apa nih? Nah, kéwanten puniki katanya ada guru ngaji titiang wau, cerita sané 6 bulan yang lalu Ida Betara napak pertiwi nggih. Nah, niki ampun iraga ring Bali, mangkin makih nyaman iraga di Bali pang nyak berwibawa di pura anggon magaé. Niki titiang sampaikan. Satu minggu yang lalu titiang ngayah irika ring Tabanan, irika Ida Betara masolah napak pertiwi. Wénten semeton duwé ring Tabanan meneng ring Batung, mapan pirenga wénten Calonarang mulih ka Tabanan, ngaba ya koper ka tengah kayangan seret, ketakonin tiang, "Pak, Pak, Pak, napi muadan koper, Pak?" Saudina tiang kerang tu, waden koper. Ambat sampah lemo tu. Bawa genten matur ring Indonesia, Indonesia, malih pos titiang dados rangda, titiang siap ngaba rangda muadah koper. Mamargi Calonarang kadi patut ngomong ya. Malih pos mamargi niki ampun rangda muadah koper, muadah rajab seret, klecok, klecok, klecok. Mapan ia suba marasa kebal, ngaé ia malih sebuah sensasi melaib ke jalan raya. Mangka niki ampun iraga dadi umat Hindu, iraga di Bali wénten pura, pur ingaraning bénténg, A itu adalah agama, agama iraga di Bali adalah agama Hindu yang ditunjang oleh budaya. Mari budaya dan agama iraga disucikan, jangan sampai agama itu dipakai sebuah permainan. Nah, mudah-mudahan mungkin kéwanten titiang bangganya luar biasa. Iriki ring anu luar, kenapa? Semangat Ida Dané titiang sareng sami ring petak nggih. Tiang ngajak timpal di topok di jek kadén nih. Wah, woi. Iya. Woi. Magending malu magamelan mana pesu lemah, Ci. Woi. Dumunin, dumunin, dumunin. Ada menabuh nih. Ada jero mangku. Dumunin magending, magamelan ada pesu. Oh, gending. Ah. Iya. Magending. Ini, magending dia. Gua magending, pesu. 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 Mana magending, magending. Slowly. Sing nyak gamelan tadi. Dia begamelan gini-gini, masih belum hidup, memang mati sangat bangsa. Tuh, tuh. Tuh, jadi. Tuh, Mas. Kakak tuh ngendah begamelan begitu. Hancur. Oh, kena kepengen gamelan. Di mana, di mana? Slowly. Nah, tuh pantek ibu. Nah, gamelan, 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 masih bocor, main gamelan, gamelan. Lén lemuh gamelané. Pang seken kéné lagi lagu ngayah. Bang Cahyanti, lah saja ayah-ayahan Cirebon. Manuk rauh, manuk rauh. Gopala, Gopala. Waduh. Seger di festival bareng. Di dunia sing misi bedik. Dia mengikuti, mengikuti bareng. Oleh. Gamelané beneh, igelé beneh, tendasé sing cocok nih. Idang lenteng, idang lenteng, jadi idang lenteng. Ya, suwun, suwun. Wah.